sunflower garden lo. Ingtuipi o ne jon apar lapen thepik, dak ke adim he. Neli un-an ke lapu area ko-an ma kethe dambom, dambom, dambom po camera off epin pen ala ono. Kardom don marlitum, lasi pini a-vlog abang ke sunflower garden kedamji pu. Sita labang ke Volongkom Aji a-sunflower garden abang le, nelitum West Karbi Anglong Kolong along a-sunflower garden abang. Lapen pu neli along do lake Ruka Vlog. Alangli an dak chetong lok lo. Lasi alangli dak local set, lasi alangli si nelitum aphan sunflower garden along an nangjaponpo, tovar nangjaponpo. Lasi tangte video abang lapu nanglang tha. Don marlitum, sunflower garden along kedamji atovar nangle-etlo, lahai lo atovar lo, lapen hala Kolong a-bridge pen nangparchot dak kove arong do, la kove arong atum si right side si nangpo Kolong a-bojar pen kevang. Tangte along an pale si nang. Tangte don marlitum, non ilitum, nelitum nangle-iklo sunflower garden kedo adim, daksi itum gari bilo, pusi gari bilo, bike lapen dak pen ekeng pulo damnangpo. Lake pipe ring kachek sita dak tovar dolo, hula mendu do hadaksi kehon abang do bon, tangte damde nang lapu. Nanglang bom dei. Ruka Vlog ta do, ala. Do dak mendu do, mendu le derang, derang lo thengpi angsong. Daksi kehon abang kedo bon. Sunflower de thengthe de jo. First thengthe nangpaklang aphrang ko jat he. La det le sunflower langnon biat he. Jo. Thengthe ta do de. Me ta na thengthe ta ijon apar apar jo. Thengthe angum dolo. Lasi don marlitum lahelo sunflower jo. The tan tan de ijon apar apar jo. Mo je ingthirpik adim ta de. Theklonglo ma jo don marlitum, sunflower garden lo. Ingtuipi o ne jon apar lapen thepik, dak ke adim he. Neli un-an ke lapu area ko-an ma kethe dambom, dambom, dambom po camera off epin pen ala ono. Camera neli off-elo, ko-an ma angkang ethe nangliphan nangpaklang aphansi bor-ipo. Lapen ladak abang ke jo ingdai hoi hoi mane photo en me chit dak mohor chenep mepikpo, adim nangpaklang nangpo alomso. Jo, dak abang ke ingdai hek ta dolo, dak ke mohor chenep-i mepikpo adim. La kedo ke Mohejong ta nangthanlo, West Karbi Anglong, dak Kolong a-area along lo, Kolong a-market adung lo. Lake ne jirpo Mohon, alangli jo amo Kolong pen cold drink van ma alangli cold drink junbom, lasi ne pu nangpaklang nangpo. Lothe arong ta do, dak bagan lo, Karbi amonit abagan. Lapu ke, jo, sunflower. Hetan. Jo don marlitum lapu ta ako. Thetan la. Sunflower, sunflower. Lapen dak ke langroi akung jo sangti ta do. Sangti ta do dak ke hala Bokolia along ason ra hidi ador along klemchom pale dak ke apirthe pensi la sunflower ang a-garden lo, langroi akung thulang ta kijui. Dak dan ke hem avelo. Sob ne, mane koson ingthirpik adim si dolo. Tangte don marlitum Lapu korte atum ta dak Sunflower Garden kelang lo. Tangte korte lapen lo. Ne Hongkram pen, Rajeson Kro pu, ne men ke. Alangli Hongkram pu, alangli korte amen chethan ma? Oh, Angtong Senar pu. Angtong Senar, nangli ta konat pen lo? Hongkram pen. Hongkram pen. Oh. Pu igur isi lo di. Isi lo. Jo, korte atum ta sunflower nangkelang lo. Lapu korte lapen pu ingjir atum ta dak Sunflower Garden kelang lo. Kelang lo. Korte nangli ke nat pen lo ko bang? Neli Dongka pen. Dongka pen. Nangli men chethan ma korte? Neli Sandip Kro. Alangli Sandip Kro. Koson lo, adim langmesen ma? Lapulo, langme-o an lo. Langme-o an di? Lapen adim ta the-o di? Angkang ta, the-o. Thepik an. Oh, adim kethe-ong. Neli ta, mane ason lo. Lakthu-et an lo lapu. Akung kung kedam ta lakthu-et an lo. Adim kethe-ong lo. Lapen lapu ke langroi jo. Langroi lapen lapu ke sunflower. Dak tebok het ke hem avelo. Keter ahormu avelo, ladak ke ingthirpik adim. Theklong lo ma? Ning arong meme. Amir apu ke thethe. Jaho. Langtha he nanglitum. Ana jagat, mane ana adim kethe. Joho. Thep tande. Lake. Ke laso ke-e abangphu mate keklem abangphu aphan rore te. Un-e. Jo. Neli asar pen pusi mena paklangpo. Jaho. Don marlitum lang-iknon. Jo, pan mo, jo, kethe lang jo. Natural pura. Puke inglong, puke langroi. Sangti. Jo. Tangte don marlitum sunflower a-video ke lahelo. Thepik nelitum theklonglo. Adang thepik ajaga. Lapen nanglitum ta nangjuitha, dak ke adang thepik lapen Karbi atum si keklem laso a-sunflower ke Karbi atum si ke-e. Nanglitum theklonglo, amonit lapu lapu nangpaklanglo, angkang nangpaklanglo, thepik. Lasi, laso video abang ke lapu-an si kangtonlo. Jongsi video kelang ning sam pulote like, share tha lapen channel abang kimi lang pulote subscribe tha lapen share ik tha, kardom.